Normal kada tayon nga Ilocano ti agduado ay tipada tayo. Aglalo no ada sa bali at tigtignay dagiti pamilya tayo, gagayem wenno katrabaho nga haantay pulos matarusan. Di jaya na sumbrek tay mahuna asuspetsa wenno duwa-duwa. Ngarod karuba, maawis kay manen na dinggen iti may sa manen nga istorya na poluan, ti mapugpukaw aparyok dito yung programa tayo, Awan Marami. Nabayagan nga agsususpetsa ni Tata Maximo ti anak na ni Efren kentay border da ani Lerma. Kanayon ngamin tinasamit nga inesemanda apasaray matiltilawan na payang agkinkinulding nagidisaka da iti sangwanan panganan. Iso nga iti naminsan haana na natipelan ni Tata Maximo a kinapatang tay baruna kat. Agpuno ka man anak kaw. Anya ti pudnok tatang. Matiltilawa ngamin nga kasla ka lang makikiki. Tunggalag din nung pardagita matayong kinilirma. Kat? Ada relasyon yun Tatang mo't, siyempre, natural lang mo't ito umisim Nadadakas mo't no ko sila pakisunasan ka day. An ka kadiapilos po anak ko kababain ka nagiti kumarik kinong kumparik anagan na. Kaanak ko mati kababain ti jay kat agayim kam lang mo't. Po Di ka kuman aglibak anak kaw. Kit dirabi lumabasak di kwartong. Adamot agar aring-ang. Ay natatang adala buy-buya ka palabas iti TV. Palabas nga? Wan, hangkay kad unay na suspetsa kay kababaing kinilerma. Hananapnek ni Tata Maximo kat kinabigatan na ni Lerma ti sinerek na iti kwarto kat kinapatang na. Adda kay mat Uncle Max. Wan balasag ko, tada tinaskin nga maamwaking ka. Ne, nasisitan sa Uncle Max. Anya ka di dayjay kayat yu amaamuan. Mapalpaliw ko gabin anak dekit kayo kini Efren. Wan Uncle, nagsingpot ngamin ni Efren. Apay ka di? Wan angam na lablabas sangam ang gayam ti makikita ka relasyon yaw. Haan Uncle, aggayem kam lang. How? Agpuno ka kumabalasan kaw. Katsak ti agparang adakais ka nagitin na gana mo no puno deta atap kaw. Uncle, palso day taatap yo. Aggayem kam lang agpaiso. Sapay la ko matapalso balasan kaw. Agabti ko na, sakti ka babaeng ka nagitin na gana mo, iso nga kuma. Liklikan yaw ti kinasingid yaw kini Efren. Liklikan yaw. Oy Efren, di bagaking ka. Anya day jay, sweetheart. Manipod si Marek na Uncle Max dito'y kwarto, kit mapukpo komitin tay paryok at paglutlutok ti sidak. Aniya? When Efren, sigurado klaunay, inala na dayjay, ta isulat ti si Marek dito'y kwarto, iti aldaw ang mapukpukaw. Aniya mo ni tatangan. Agin sa saludsud kadata, at damo gayam sa balya panggap na. When nga rod, talong aldawin a birbiro kay. Talong aldawan? Wen. Tatang. Baraw, ada ka? Hangkay nga makaungat ang siya kumamot at dadamagan na. Hahay, ni, tataman. Anya ka di dayjay? Malagip yaw, edi aldawan na pang yusinita ni Lerma di kwarto na. Ay wala. Malagip kula unay taday tatel daw ti panag-ulbud na. Apay ka day? Panagulbod, inyaka ni tatangan, awan kinapudno na day nga pagarupyo kung alagarudan. Wan, hangapudno day ta. Ngam day to'y damagag kada kayo, ti hangkay kumaang agul-ulbod. Mapukpuko nga min tay pariyok ni Lerma apaglulutuan na ti sidana ket da kayo laeng mo ti simbre kiti kwarto na iti daytangal daw. Kitab. Di pudno tay kunak. Podno nga, anya kaya nasawan.
Gusto tay atap ko nga maturog launa isuna di ta kwartaw. Kat sala sumbrek iti silid na no iti bigatan. Hala ni tatang mat. Anyak ko may ti koneksyon da iti aparyok. Adamag ko, di ta panagbalasyo na iti pagturugan. Ulbod kayo kindi ang agpadpada. Tano kumamat maturog isuna iti silid na. Narik na kumanga tay paryaw. Nga birbiro ka na. Tayong kabil ko na ti sirok tipungpungan na. Aniya? Aha! Nalainga talaga ni Tata Maximo. Hangag pa iso nga nagpodno dagiti dua, angem natiliwan namat nga saan nga maturog ni Larma iti silid na. Kaya nga rod, ditan nga naggibos siya baba pakasaritaan tayo na pauluan, ti mapukpukaw aparyok, dito'y lang awan maarami.